Ágætu stuðningsmenn, þið þekkið þessa ungu dömu. Þetta hún Elín Metta Jensen, markadrottningin okkar Vals og hún búin að gera nýjan 30 ára samning við meistaraflokk kvenna til hamingju. Takk fyrir það. Mikið ég fegin að þú verðir áfram. Þú ert ein af þessum svona uppöldu Vals konum. Já, ég bara ótrúlega sátt með að halda áfram í Val og bara hlakka til komandi tíma. Þetta verður bara spennandi það sem að fara að gerast í Val á næstunni, þannig að Ég bara jafn spennt að þú sko Af hverju, af því að við þekkjum þetta félag bæði inn og út Af hverju svona gott að vera í Val? Hvað svona, hvaða tilfinning það? Það bara ef maður lítur í kringum sig og horfir á fólki sem kemur hérna niður í Valsheimili og á leikina Stuðningsmennir, þeir skipta ótrúlega miklu máli Svo náttúrulega bara ótrúlega, þetta bara fallegast og vallegast að landsins að mínum mati En þú veist, það kannski ekki En já, og veit ekki, það bara, ég náttúrulega verið hérna frá því að ég var Ég veit ekki hvað gömul að sparka í bolta. Ég man eftir það að þú varst að kenna kennurunum í sumarbúmi borg hvernig ætti að spila fótbolta. Orðan bara þannig. Já, einmitt þannig að það ábyggilega að spila stóran þátt í því hvað hérna Valur bara á stóran stað í minn hjarta. Og hvernig einmitt, hvernig líst þér á bara nýja þjálfarateymi? Þór Hinriks og Ólafur Brynjólfsson, það náttúrulega gamall og allsæli sem komin heim og Bjössi eins og við þekkjum að bæði komin kalla mín. Skiptir ekki svolítið miklu máli að fá þessa náttúrulega bara gömlu og góðu valsara heim? Einmitt, þetta náttúrulega tveir mjög harðir valsarar og hérna það bara frábært að reyna að ná upp stemningu í hóp með þessum völsunum af því það skiptir svo miklu máli að spila fyrir klúbinn. Og já, ég held að hérna þetta sé bara flott þjálfarateymi og Við erum ábyggulega að fara að læra margt af þeim báðum. Og við höfum heldur ekki einmitt gleyma því að það var mjög ánægilegt að hún Ásta Árna skildi koma inn sem sjúkraþjálfari. Það náttúrulega heldur betur skemmtilegur karakter sem náttúrulega þekkir ykkur margar inn og út og þú náttúrulega þekkir hana sjálf. Og það frábært að fá hann inn í, með sína reynslu að vera bara í kringum hópinn í vetur og sumar væntanlega. Já, jú, algjörlega. Hún bara just, flott að fá alla þessa valsara inn í hópinn og þetta smitar bara út frá sér og hún ótrúlega skemmtileg og bara jákvæð manneskja og það gríðarlega mikilvægt að fá hana á bekkinn með okkur. Nú er þú náttúrulega eins og ég ákveðin sérstöðu með það, náttúrulega þekkir félagin náttúrulega bæði úr stúkunni og sko af vellinum. Já. Og við náttúrulega erum að gera þetta, þessi bóla sem komin á svolítið í fótboltanum náttúrulega svolítið til að tengja saman leikmenn og stuðningsmenn. En af hverju finnst þér og hvað hefur þú skynnað svona síðast ára? Af hverju stuðningsmennir í stúkunni svona mikilvæg? Hvað gera þeir fyrir ykkur leikmenn? Hvað finnir þið? Bara þú veist, að horfa upp í stúku og þú veist, vera búin að vinna leik eða skora mark skilur það ómetanlegt að horfa á fleiri glöð andlit upp í stúku og ég meina þú getur bara rétt ímyndað er muninn á því að vera upp í Egilshöll og það enginn að horfa eða svo hérna út af Vodafone-vellinum skilur og það kannski full stúka þú veist, það náttúrulega bara það draumur hvers fótboltamanns að spila fyrir framan hérna fólki sitt og klúbbinn sinn Þú talar komandi tímabil Hvernig svona leggst það í því? Núna er náttúrulega nóvember og kannski svona undirbúnist tímabil og svo náttúrulega bara styttist í sumarni. Hvernig svona leggst það í því? Bara mjög vel. Ég ótrúlega spennt bara fyrir næsta tímabili og það margt sem við þurfum að bæta og við gerum okkur alveg grein fyrir því og það ég held að núna leggist allir bara á eitt, bæði stjórnin og þjálfarteymið og leikmannahópurinn, þú veist, það eru allir að stefna í sömu átt og ég hef trú á bara öllum hliðum Vals í dag, þannig. Það verður bara skemmtilegt. Það væntanlega stefnan að skora fullt af mörkum í valsbúningnum næstu árin hefði mistaði. Við erum ekkert að fara að missa þig, væntanlega. Jú, að sjálfsögðu. Ég mjög stóttúrulega gaman að skora og sé ekki akkur eitthvað að hætta því. Nei. Elín mín, dásamlegt að sjá þig, gott að þú verðir áfram og ég hvet alla stuðningsmenn til að mæta bæði á hérna, æfingaleikina og sumar. Takk fyrir þetta. Sjáumst.